Nah, ringkasnya guru itu mazhar Rasulullah, adapun sahabat itu, adapun murid mazhar sahabat. Lalu ngarannya majelis itu, ngarannya majelis Mazahiril Khairat. Itu batulis majelis Mazahirul Khairat. Itu dilihat dan dicium baunya oleh orang-orang soleh, terutama malaikat-malaikat mancium bau-bau harum itu tadi. Nang dicarinya oleh malaikat-malaikat itu napa? Nang bajalan itu tadi, itu mencari majelis-majelis nang harum itu tadi. Tatkala sikung nang dapat, maka memanggil kawannya, "Halummu, halummu, halummu. Kasia, kasia, kasia. Ila maqasidikum. Ini nang kita cari." Untuk apa malaikat datang ke sana itu? Untuk memohonakan kepada Allah keampunan rahmat bagi urang nang ada di majelis itu tadi. Lalu ngarannya majelis itu majelis rahmat Allah. Kalau majelis rahmat Allah, iya nang ngaran surga. Oleh sebab itu ujar Rasulullah, "Idza marartum bi riyadil jannah farta'u." Nah, itu tadi. Lah, di surga itu siapa isinya? Nabi lawan sahabat. Nabi lawan sahabat. Allah Ta'ala kadang-kadang tajalli. Mbahnya bakawal Nabi, bakawal kakawanan, ya sahabat. Wadahnya dalam surga. Di sini di mana surganya? Raudhatun min riyadil jannah. Ngarannya Guru Bangil menentuakan ngarannya langgar ini Raudhah. Nah, pas saja Guru Bangil tu. Pas. Lamun kena ada bisi ja sidin toko gasan mazraahnya, bisi pahumaannya, ngarannya Riyad. Ya toko nang di Banjarbaru ngarannya Riyad. Bot. Di sini Raudhah, situ Riyad. Itu kebun jua situ, kebun duitnya. Cagar kamari kena makanan arba. Hasilnya munnya sudah bahasil. Lawan saban johor kena batuntung saban johor 40 naikan ke rumah. Bapilih 40, jangan labih. Nang isuknya nang ini pulang saban hari tak. Saban hari kaya itu kena. Ya, sedikit-sedikit sakadarnya kita sarful abdi jami'a ma an'amallahu alaihi lima khuliqa li ajlih. Yaitu wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa. Jadi supaya jadi mazharnya asy-syakir, jadi mazharnya asy-syakur. Siapa syakir? Allah dan Nabi. Siapa syakur? Allah dan Nabi. Karena nama Allah syakir, Rasulullah pun syakir. Nama Allah, nama Rasulullah itu apa, nama Allah itu syakur, Rasulullah pun syakur. Afala akunu abdan syakura. Allah Ta'ala asy-syakur namanya. Paham? Ha? Syakirun ngaran Allah Ta'ala. Rasulullah, pabila syakur mesti di dalamnya ada syakir. Sebab itu sighat mubalaghah. Nah, itu. Nama Allah hakun, Rasulullah pun hakun. Quran pun hakun. Qad ja'akumul haq min rabbikum. Ya Rasulullah jua. Jadi haqqu maknanya nuru. Qad ja'akum minallah nurun. Iya am qad ja'akumul haqqu. Nah, iya nitu-nitu jua bandanya. Tinggal lagi masyhad inilah nang handaknya kita perhatiakan di waktu nang lapang. Di waktu lapang, lamun waktu kita ada bagawi macam-macam, iyalah, ayo ja, ayo ja. Cuma ada kena fursahnya. Nah, artinya tasawuf itu kan intihazul fursah, maambil ada kesempatan. Di mana ada kesempatan, masuk, masuk. Pajamkan matamu kedua-duanya, tapi pikiran jangan pajam. Kalau mata bapajam, masuk di dalam lautan nur. Karena Nur Muhammad itu diumpamakan kaya lautan yang luas dan dalam, lebar. Maka kita masuk di dalam lautan ini waktu bapajam sakadar. Sakadar bapajam kawa, sajam kah bapajamnya, satangah jam kah. Nah, apabila bapajam, masuk di dalam situ. Nah, itu masuk. Ini adalah thariq untuk mencapai iman kepada Allah dan Rasul dengan mudah sama sekali. Untuk mencapai maqam fana fi Rasulillah wa fillah nang paling cepat, ashalut turuq wa aqrabuha hadza la ghair, ujar guruku Said Amin Qutbi. Pokoknya itu tah. Itu. Kalau kita berzikir kan taghmidul ainain jua, nang Rasulullah melajari itu kalau bapajam dua mata, mandangarakan Rasulullah badahulu. Artinya banyak bapajam, rasa-rasa Rasulullah membaca talu kali. Hanyar Sayyidina Alinya nih nang menjawab talu kali pulang. Dibuka mata, lihati nang malajari. Muntungnya Sayyiduna Muhammad Rasulullah. Nah, aturan urang berzikir, tak kalah. Waktu membaca zikirnya tiga kali bapajam, sebelum membacanya ingatakan dulu, rasaakan Rasulullah membaca tiga kali. Mbahnya rasa ada Rasulullah membaca tiga, hanyar sorang menyambung tiga kali. Mbah tuntung tiga kali, buka mata. Mbah dibuka mata, ingatakan nang malajari tadi. Begitu maingatakan, mata membuka, hati ingat, muntungnya Sayyiduna Muhammad Rasulullah. Itu tambahan dari guru-guru kita. Nah, padahal talqin zikirnya itu kan la ilaha illallah aja. Cuma ditambahi pulang Sayyiduna Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Putingnya, iya ngaran urang batahlil, tahlil dah. Ada kalau jin imamnya kepala tahlil, belajar dulu kepala tahlil itu talqin zikir nang bapajam talu kali. Hanyar ya la ilaha illallah sakadar berapa, 100 kah, 1000 kah. Putingnya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Subhanallahi wa bihamdih. Nah, iya itu. Gitu urang bahari itu ada talqin zikirnya maambil lawan guru. Guru itu maambil lawan gurunya ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ngarannya muttasil, ngarannya musalsal. Musalsal. Lamun di hadis ta mu'an'an, mu'an'anun ka'an Sa'idin an Karam, wa mubhamun ma fihi rawin lam yusam. Ujar bahari Baikuniyah. Untung banar pabila sudah dapat syekh murabbi mursyid ikam, fa amsikhu bikilta yadaik, ujar ari semalam, jangan dilapas lagi sudah. Iya kah? Itu adalah Rasulullah di higa kita. Biar aja urang di sana manjarahi kuburnya. Lamun urangnya nang diziarahi tu, nih, di hadapan unda nih. Afdal nang mana? Hah? Nah, mun urang paham. Mun urang paham. Nah, tapi kita alhamdulillah sudah dibari Tuhan akal gasan mamaham. Ya kah? Dalilnya lah. Asal kita ada iman, insya Allah percaya. Lamunnya iman balum, niscaya ragu-ragu. Iya kah kada kah? Padahal dalilnya sudah banyak. Fahuwa dza indi, nang kaita. Jakanya tasalah, Habib Ali kadanya mangaramat pang. Kan kaitu kalau kayakinan sidin, fahuwa dza indi. Lalu ujar Habib Abu Bakar pulang menjawab, setiap kali Habib Ali dilihat oleh gurunya Abu Bakar Al-Attas, ujar Habib Abu Bakar, in huwa illa abdun an'amna alaihi wa ja'alnahu mathalan li Bani Israil. Artinya Ali ini hamba, tapi an'amna alaih wa ja'alnahu mathalan li Bani Israil. Ya kan? Itu Habib Ali ini luas wilayahnya. Bilang handak ke seluruh dunia, Maulid Al-Habsyi, Simtud Durar ini sudah di mana-mana. Melewat kasetnya, melewat Habib Muhammad bin Alwi Maliki, ribuan mencetak video kaset maulid kita di sini. Lawan video kaset haul Syekh Saman nang kita di sini. Ribuan biji dengan duitnya sendiri mencetak, lalu dibagi-baginya lawan raja-raja di sana, di Eropa, di Arab sana. Di antaranya Hasan, Raja Merauke. Di antaranya raja di mana lagi, India, raja di mana? Ini nang hanyar Sri Lanka. Apa itu sidin, sidin bagi-bagi. Dibagi-bagi sebagai hadiah. Nah, Isinya nang haulan sesemen kita di sini lawan mauludan kita di sini. Dan sidin pabila ada tamu dari Saudi atau lain, sabeluman sidin mendapati tamu, lebih dulu video kita di sini disetel di tempat tamu tadi. Sidinnya balum kaluar lagi, sudah asik hanya turun sidinnya, lalu ai mansarahakan ini, ini, ini. Jadi ada-ada aja kalau sudah Allah Ta'ala itu handak memasyhurakan hambanya dengan izin iradatnya, macam-macam aja. Sesuai dengan firman-Nya, "Fadzkuruni adzkurkum. Man dzakarani fi mala'in dzakartuhu fi mala'in khairin. Man dzakarani fi nafsih dzakartuhu fi nafsi." Adakah? Nah, fadzkuruni adzkurkum. Pabila kita itu lawan Allah, maingatakan Allah, kena Tuhan mempopulerkan kita. Habib Ali dipopulerkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Syekh Saman dipopulerkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Banyak kita di Kalimantan ini nang kada tahu lawan Syekh Saman Madani. Lamun Datu Kalampayan guru sidin pang tahu banar. Sakarang Allah mempopulerkan Syekh Saman Madani, ya, melewat Haji Jani. Nah, Haji Jani itu tahu lah ikam, asal mulai terbangnya itu nah. Haji Jani itu kalau sudah nang artinya nang napa jar Haji Jani itu? Dzakalladzi, kalau sudah dzakalladzi itu Haji Jani, celeng-celeng, dzakalladzi man ra'ahu qad ra'aka kama. Siapa melihat ia, mesti melihat pian. Apabila melihat pian, melihat Nabi, melihat Nabi, melihat pian. Syekh Saman mintu kalau artinya ta. Apabila dzakalladzi itu Haji Jani kan mata-mata jadi dzakalladzi man ra'ahu qad ra'aka kama. Angkum lana ahadun mati salat. Ya, jadi syekh di sini, bah. Tahu lagi, Husin Dahlan mah ngetek aja lagi Haji Jani syekhnya, supirnya. Main bebacaan macam-macam, dalail apa itu macam-macam. Syekh Saman, guru Saman apa, Fatihah. Dia main dari situ, dalilnya mana aja, maka sudah dalam kubur, yamutul mar'u ala ma asya alaih. Napa gawiannya waktu hidup, itu jua gawiannya di kubur. Dalil hadis kada. Asal urang baiman aja lawan hadis, munnya ragu-ragu kada ada kisah. Han, untung urang nang banyak bisi ibadah, di kubur kena rami banar. Itu. Asalnya kan di sini nah, kena di situ pulang di kubur. Jadi kalau urang nang katuju artinya apa itu ngarannya tu lah, anu, ya, beorkesan, kira-kira kena di sana kada tahu kah. Tapi mun hadis tadi tu lah bisa beorkesan jua kan tu lah. Mun ada alatnya, piolnya apanya. Alhamdulillah wa syukur. Kita ini ngarannya ada bisi alat, nang bernapas Islam, ujar guru Muhammad. Itu terbang ini. Alat nang bernapas Islam, ujar guru Muhammad. Nang bernapas Islam. Seorang ujar guru Muhammad kada bebanyak-banyak dalil beterbang ni. Arwah guru Husin Kadri jadi kadi. Ya kalau kadi kalau tukang pukul terbang nomor satu lagi. Hanya pukulan sidin tu harat. Nah, ujar guru Saman Jalil, seorang kada banyak-banyak dalil. Tunja nang ilmi, yakin aja kalau semunyaan wali. Majazub ya kalau. Nah, mukul terbang nang gonol itu. Kada usah badalil macam-macam, yakanya tasalah urang wali itu kan manggawi ya. Jadi ujar urang nang wahini itu mun wali-wali bulih aja manggawi. Mun kita ni jangan. Sedangkan nabi kita disuruh menuruti, apalagi wali. Wali lawan nabi mana dua harat. Sedangkan fattabi'uni nabi ta. Lamun mintu itu gawian wali-wali jangan dituruti, mun mintu itu gawian nabi jangan dituruti jua. Cuma itu tadi, qad tunkirul ainu dha'a syamsi min ramadin wa yunkirul famu ta'mal ma'i min sagami. Di situ aja anunya itu. Hah? Karena baluman mengerti. Nang balum mengerti ini nang harat macam apa cara kita menanggulangi dengan kasih sayang supaya mereka mengerti. Karena urang kada mengerti berarti susah. Si kita nang ada bisi kakayaan membantu supaya inya mengerti dengan kasih sayang, bukan dengan dimacam-macami. Irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Faqula lahu qaulan layyinan. Fabima rahmatin minallah linta lahum. Linta, ujar guruku lintuk. Linta lahum. Itu caranya. Untung banar pabila tadapat Syekh Murabbi Mursyid. Alhamdulillah aku Syekh Amin Sampat. Abdul Qadir Albar Sampat micikiakan lagi. Membasiakan sidin behera lagi. Abdul Qadir Albar paguruanku di bidang anu silsilah tarikat Al-Aidarusiyah. Itu dari Habib Abdul Qadir, dari Habib anu, Habib anu, Habib anu sampai ke Allah Ta'ala. Jadi nang kada Habibnya cuma Jibril lawan Allah Ta'ala itu aja. Nang lainnya nih Sayyid terus, Habib terus. Itu aja silsilahnya. Ada jua nang kada bercampur Habib ta. Siapa madakan Jibril juriat Nabi? Allah Ta'ala juriat Nabi kada kawa. Ada tulisan itu ada. Alhamdulillah. Nah, syukur banar arwah bapa untung, mama untung, alhamdulillah kai nini untung. Alhamdulillah Muhammad Amin Ahmad Hafi untung, alhamdulillah, alhamdulillah. Anak angkat jiran untung, samunyaannya. Nah, apalagi kita. Alhamdulillah. Husnul khatimah kita pinta jua. Ya kalo, mbah kada kawa pang kada minta. Minta banar malah itu jua nang mudahan paspor jangan tatinggal, jangan tabulirit paspor nih. Jangan tabulirit. Amalannya ya Hayyu ya Qayyum 40 kali antara subuh dan sunatnya supaya iman jangan tapacul. Wiritan nang cara tadi nah, kalima waktunya. Jangan saparu aja, nang sempurnanya kena magrib lawan subuh, johor asar lalu saparu aja, wa ilahukum kada lagi. Ini sampai ulih ikam sampai tuntung kalima waktunya. Sabab itu ada riwayat. Nah, wiritan satuntungnya ini ada dalam karangan arwah kai Tuan Guru Haji Hasan Kadri. Apa namanya? Senjata Mukmin ada lah. Ada di situ, ada situ tulisannya gonol nyaman bagus. Itu riwayatnya ini ada disebutakan beberapa kitab dari kitab Hadramaut tuh 450 bijinya mariwayatakan ini. Di dalam kitab I'anatut Thalibin ada riwayat jua di situ. Kan kita di sini biasa I'anatut Thalibin lah, ada tuh di situ. Kalau di Hadramaut macam-macam kitabnya itu. Mariwayatakan itu tadi bahwasanya ringkasnya bahwasanya Jibril alaihissalam, Jibril alaihissalam lah, Israfil lah, Nabi Muhammad, Nabi Hadir. Ada tadi itu. Nabi Hadir ini sakit hati kalu-kalu mati dicabut iman. Takutan banar kalu pina mati dicabut iman. Batakun lawan Nabi Muhammad, "Hei Rasulullah, ulun handak minta amalan supaya iman jangan dicabut lagi." Ujar Rasulullah, "Bapa penting banar ini, aku kada tahu jua." Jibril datang, "Aku," jar Nabi, "batakun nah, ni Hadir batakun lawan aku. Maka ni penting, aku kada tahu jua, batakun lawan ikam Jibril aja." Jibril, "Bapa penting banar ini, ulun kada tahu jua." Takunlah Israfil sampai ka Allah Ta'ala. Ujar Tuhan, "Pabila urang maamalakan nini, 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 unda kada mancabut imannya." Unda, Allah Ta'ala tuh. Tuhan nang madahkan unda kada mancabut imannya. Bisalah Tuhan berdusta? Coba padahkan Tuhan bisa berdusta. Ayo, siapa urangnya di sini? Kita obati ya dulu. Mbah ya kalau mungkin nyata kalau pina napakah bakasnya. Jadi bisa memadahkan Allah Ta'ala berdusta. Nah, iya itu riwayatnya. Nang dibaca tadi wiridan. Bahari di Martapura inilah nang baimbai magrib lawan subuh. Adapun johor asar isanya masing-masing aja. Bahari urang manuntungakan di rumah. Ada nang aku nih takutan musia apabila tuntung di langgar kada nyambung lagi sambungannya di rumah. Tapi aku kada manyangka, aku manyangka mintu musti kena di rumah nah saparuhnya manyambungi. Minta husnudzon kada rugi. Cuma kita nih ya satumat-tumat ya kalau lah balawas satumat membaca itu satumat aja kalau paling 5 menit. Tuntung baimbai nyamannya. Kan nyaman banar baimbai membacanya. Babinian pang, nah lamun kawa bagus jua. Tapi munnya kada kawa, ada amalan nang lain, Ya Hayyu Ya Qayyum tadi 40, sasala subuh lawan sunatnya 40 kali. Nah, itu aja. Ya Allah biha, ya Allah biha itu tambahan kadubi. Bagus aja pang nitu. Atau nang ahyil quluba tahya, ayu jar itu ya katambahan. Nah, iyanya bujur itunya. Tabe. Ada pang pulang amalan lain nih. Nya ada jua urang aja nang sudah kada bagawi papaan lagi. Pabilanya kada tapi baamal sama lawan kada tapi bamakan. Lalu mah aja kenanya. Bas kada ada gawian napa-napa. Lalu handak minta gawian. Ada Ya Hayyu Ya Qayyum jua tapi 1000 saban hari. Ya Hayyu Ya Qayyum, itu aja ada nang tadi, Ya Hayyu Ya Qayyum la ilaha illa anta, nah 40. Ada ini Ya Hayyu Ya Qayyum aja 1000 saban hari. Tuhan bajanji kada mancabut imannya jua. Nya asal jangan tacabut aja paspornya, asal jangan tabulirik. Pabila asal ada iman, napa ujar Tuhan? Pabila ada iman, wa kana bil mu'minina rahima. Almarhum urang itu artinya dikasihi, pabila dikasihinya, pabila marhum maghfur tuh. Tiap-tiap marhum maghfur. Tiap-tiap maghfur marhum. Jadi umum khusus mutlak, kalanya min wajihin pang ya, bulang balik mintu. Ya kalo? Ya kah? Tiap-tiap maghfur pasti napa? Marhum. Tiap marhum pasti napa? Maghfur. Bah, buktinya urang marhum maghfur, buktinya maghfur marhumnya. Ya kalo? Artinya di situ ada rahmat. Wa ma arsalna rahmatan lil alamin, itu tetap situ tuh. Coba kena amun ikam katuju baamal-amal nang pina bamandam, tabuka kena dada malihat tuh, wah, ini umum khusus kada min wajihin ini. Sini, sini sama 100 persen. Tiap-tiap maghfur marhum, marhum, marhum. Sama. Urang bahari pabila basuara itu dengan kasyaf maknawinya urang bahari. Sebagaimana jar air udu nang pertama basuhan nang wajib itu kan mustakmal. Karena urang bahari mengucapkan mustakmal itu inya melihat bahwasanya basuhan pertama itu kotor. Bakas gugurnya dosa di situ tadi. Hadisnya kan ada, mana hadis mana kasyafnya pulang. Iya, nang jadi basuhan pertama itu mustakmal. Inya malihat kasyaf, bukan kada gampangan urang ahli mazhab. Ya kah, mujtahid. Ini kembali kepada ini kita. Misalnya doa tadi, ada nang hati aja, ada nang muntung, ada nang dua-duanya. Laisa sya'nu an tatluba syai'an min maulak biqalbika mimma laka fihi hadzun. Sawaun sahabahu talabun bil lisan au la. Bal sya'nu an turzaqa husnal adabi wa huwa tarkut talabi iktifaan binadharihi ilaika. Ada jua, jarnya, urang kada membaca doa di muntung, hatinya aja, maksud hatinya di sini, ujar inya, Tuhan tahu aja sudah. Tuhan tahu aja. Amun unda meminta, seakan-akan Tuhan itu mun kada ditagur, maka hanyar mendangar. Ada lagi nang pahaman nang lain, mun kada dinyaringi ja Tuhan kada mendangar. Nah, iya tang bahalulung. Jadi ujar Nabi, badoa itu jangan bahalulung, sasadangnya aja. Sabab nang dipinta ini urangnya kada tuli dan urangnya kada jauh, sasadangnya aja. Sasadangnya aja. Khairul umur, nah sasadangnya aja. Lamun babisik pang jar, jangan babisik nyawa jar, dinyaring sedikit. Pantar Tuhan munnya babisik kada mendangar talah. Cuma kalau kita babisik itu kadada pang pembicaraan. Kalau kita banyaring ada pembicaraan, ada nang madahkan jangan banyaring. Karena jar seakan Tuhan tu tuli. Tapi ujar Quran, wa asirru qaulakum awijharu bihi. Sama aja, handak banyaring-banyaring, handak bagamat-bagamat. Nang penting apa hati niatnya. Ha, ya kalo? Wa asirru qaulakum awijharu.